מתנשא, ויתדע ותלבטל על שמי דקודשה ברכו. לאלה מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, תמירם בעלמה ואמרו. Amen. We begin the Amidah together on page 433. Baruch Ata Adonai, Eloheinu ve'Elohei Avotenu ve'imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, Ha'el Hagadol Hagibor V'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו יהבה. זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתי ותן רב להושיע, מכלכל חיים וחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומיתו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך אב רחמים, זוכר יצוריו לחיים ברחמים, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך לארץ כבודו. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך לארץ כבודו, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני המלך הקדוש. We continue silently. I'll
Please continue. If you've not completed your own individual Amidah, the rest of us we turn to page 441 at the bottom, Kaddish Shalem. יתגדל ויקדש שמי רבה, אמן. וילמד ורק קידותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחיי לכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רב מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך ישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ותהלל שמי לקודשה ברכו, לעילא לעילא מכל ברכתה ושירתה, תשבחתה נחמתה, דברן בעלמא ואמרו, אמן. תתקבל סליחות ברכון לחוש ואלוקותם ובהון ובשמיא ואמרו, אמן. יהי שלום רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. Aleinu, page 442. עלינו לשבח לאדון ברוך הוא. ונאמר והנה למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Mourner's Kaddish, found on page 443. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba, Amen. v'alma divra kirute v'yamlich malchute, v'chayechon uvyomechon v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv v'yimru, Amen. Yehei shmei rabam varach le'olam l'olmei maya. Yitbarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei dekudisha b'richu le'ela le'ela mikol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiram v'yalma v'yimru, Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru, Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru, Amen. So it's been now the second year in which there are certain traditions that we've taken away from our services because of the situation that we're in. And both Nanuet Hebrew Center and Montebello Jewish Center would have different people come up and hold the Torahs during Kol Nidre. But we are doing, of course, some of that social distancing, and therefore we will only have two people holding Torahs up here today. I believe that Fred is in our crowd, and I will be holding the other Torah. But before we turn to Kol Nidre, I have to turn all the way back in the book. We actually put on our talit at this point, and we add the blessing for putting on a talit. I mentioned before, as people were coming in, that the blessing for the talit is always done in the morning, except on Yom Kippur. So I take a moment, and the cantor takes a moment. If you would like to find the actual blessing, it's in our Machzor on page 202. Did you know that the ancient rabbis were not big fans of Kol Nidre? But
This should not surprise you at all. But the members of the community found something quite meaningful to have this added before we start Yom Kippur. And I guess it was a democratic system in terms of it becoming such a holy, very special part. But I'd like to read something before we turn to Kol Nidre. It is something called All Vows, and it tells us to think beyond the ancient words and to think of how we connect it to our own lives. It says, all vows, promises, and commitments made in your presence since last Yom Kippur and the years before, may we be given the strength to keep them. Our marriage vows, may they endure through dark days and through dull days, through fatigue and through anger. May our love prove strong enough and our faith deep enough to last. Our vows to ourselves, commitments to good health. May we take our own lives seriously enough to heed them, keeping our promises in the way we eat and drink, the way we work and rest, and the things that get us angry. The promises we made to study and to worship. We meant them when we made them, but so many things get in the way. This time, may we be strong enough to let our better selves prevail. Promises made by boys and girls who stood on this pulpit and other pulpits as well, who glimpsed what life as Jews might hold in store from them. May their idealism and their vision be with them through all their days. Commitments made to parents and to friends, pledges to charity and other good intentions help us to become as noble, compassionate, and generous as we saw ourselves to be at those moments. Dear God, we meant in all seriousness the promises we made, the ones we made to you, to each other, and to ourselves. Even as we mean the vows we will speak tonight, they were our reaching out towards you as plants towards the light. May you reach down to us as we reach up towards you and give us strength and self-respect, fidelity and vision to grow to be the people we have sworn to be. All vows, commitments, obligations, promises we make from this Yom Kippur day until the next, may we be strong enough to keep them. I'm going to ask that we please rise as the ark is open, and the cantor on page 204 can sing Or Zarua. O Zarua Latzadik, Ul Yisrael Simcha. O Zarua Latzadik, Ul Yisrael Simcha. And we now turn to Kol Nidre. We're on page 205. Sorry. I'm moving us ahead. We're on page 204 still. B'shiva shel mala, u'b'shiva shel mata, al dat hamakom, v'al dat hakahal, anu matirin lehitpalel im ha'avaryanim. B'shiva shel mala, u'b'shiva shel mata, al dat hamakom, Ba'al dahat hakahal, anu matirin lehitpalel im havaryanim. B'shiva shel mala, u'b'shiva shel mata, al dat hamakom, ba'al dat hakahal, anu matirin lehitpalel im ha'avaryanim. Page 205. Kol Nidre ve'esarei ve'charamei ve'konamei
וכינויי וכינוסי ושבועות נינדנה ורשתבנה ורחרימנה ודעשנה נפשתנה מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא עלינו לטובה כולו נחרטנה בהון כולון יהון שרן שוויקין שוויתין בטלין ומבוטלין לשריתין ולקיימים נדרנה לנדרה ואסרנה לאסרי ושבועתנה לשבועות Kol Nidre ve'esarei ve'charamei ve'konamei ve'chinuyei ve'kinusei u'shavuot Nindana Urishtabana Uraharimna Vidasana Nafshatana Miyom Kippurim Zeh An Yom Kippurim Haba Aleinu L'tova Kulo Nicharatna Behon Kulon Yehon Sharan Shavikin Shavitin Betelin Mevutalin Lasharirin Velakayamin Nidarana Lanidre Ve'esarana La Esarei Oshavuatana La Shavuot Kol Nidre Ve'esarei Ve'charamei Ve'konamei Ve'chinuyei Ve'chinusei Ushavuot
Rabana Uraharimna Vidasana Al Nafshatana Miyom Kippurim Zeh An Yom Kippurim Abba Aleinu L'tova Kulon Charatna Behom Kulon Yom Sharan Shavikin Shavitin Betelin Mavutalin Lasharirin Velak Ayamin Nidarana La Nidre Ve'esana La Esare Shavuatana La Shavuot V'salach v'nislach l'kol adat b'nei Yisrael v'lager hagad b'tocham ki l'chol ha'am bishgaga v'nislach l'kol adat b'nei Yisrael v'lager hagad b'tocham ki l'chol ha'am bishgaga v'nislach l'kol adat b'nei Yisrael v'lager hagad b'tocham ki l'chol ha'am bishgaga Sulach na la'avon ha'am hazeh k'godel chasdecha v'cha'asher nasata la'am hazeh mimitzrayim ba'ad heina v'sham ne'emar Vayomer Adonai solachti kidvarecha Vayomer Adonai salakti kidvarecha Vayomer Adonai salakti kidvarecha Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehechianu v'kiyamanu v'hegianu lazman hazeh. The Torahs are placed back in the ark, and then we may be seated after the ark is closed. Please be seated. Whenever we gather, one of the powerful connections to Yom Kippur is to realize that Jews all around the world are connected to so many of the same words, if not the exact same words. And even when we live in a small little county like Rockland, the smallest geographic county in the entire state, we realize that we're more than just Congregation Shir Shalom. And that's why so many of you brought in food for the Rhoda Bloom Kosher Food Pantry, because we know that we think beyond the walls of our own synagogue. And one of the most powerful organizations that we are part of is
we always dedicate a little time to them on the holy days of Rosh Hashanah and or Yom Kippur. And I call upon Harriet, who would like to share with us very important words of how important it is to be connected to that greater part of our being. Thank you, Rabbi. Thank you, Cantor. Shana Tova. For those who don't know me, my name is Harriet Spivak. I am a past president of Montebello Jewish Center and proud member of Congregation Shir Shalom. I hope I did a little bit to bring our communities together and form this wonderful congregation. I'm truly grateful to be able to be standing here in front of you all this evening to deliver a personal message. Every year we hear the sound of the shofar. The shofar commands us to listen, not only with our ears, but with our hearts. The shofar is about community. We listen to it together. It's the loud alert, especially when the rabbi blows it, and also Ross Plumer, when they blow it, they're really loud. It's a loud alert, our communal alarm. It calls to us. We listen, and then we take action. Just as the shofar calls to our community, so does federation. Federation is all about community. When I say community, I mean Jewish communities all around the world. I mean Israel, the United States, Rockland County, and our synagogue, Shir Shalom. Federation is about all of these. In Israel, federation is at work in communities like Kfar Silva Youth Village, which brings children from disadvantaged backgrounds to an environment where they can learn and grow. In Rockland, federation is at work fighting anti-Semitism, unfortunately, which has been so prevalent with us this past year. Federation helps support our agencies and synagogues. It helps support security measures, helping us plant seeds for our future through legacy giving, enriching the lives of our seniors by offering adult education classes and training future leaders for all of us. Please open your heart to help Federation do this important work. The shofar calls us to action as a community. Let's take action together for our community. May we all have a good, sweet year. Gemar Chatima Tova, Shana Tova. May you all be well, and may we all be sitting here together without masks next year. Amen. Harriet, I want you to know people should be so thrilled with your words that they should definitely open up their pockets even more this year, because what was great about your words is they were perfect and they're probably the shortest we've ever had. That alone deserves a little extra. So as we do every night of the year, there is a Mariv service, an evening service. It's found on page 207. And the basic framework of this entire service is the same every day. But the melodies change to let us know something else is going on. And of course, there are additions on special days, especially Yom Kippur, and there are other things that are left out. But you can feel connected on this evening as we welcome in Yom Kippur, and every evening when you see the similarities and realize how natural it is to now rise and to be called together in worship with the Baruch Hu, page 207. Baruch Hu et Adonai HaMevorach
המבורך לעולם ועד. Baruch Adonai המבורך לעולם ועד. Please be seated. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Baruch Shem, Kivod Malchuto, Le'olam Va'ed. Ve'ahavta et Adonai Elohecha, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בהם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ויד נשמות ששכולות. Adonai Elohechem, Amen. We're on the bottom of page 209. המעביר בנה בין גזרי ים סוף ואת רופאיהם את צונאיהם בתומו טיפה וראו בניו שיבחו והודו לשמו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך ננהג בקודש
Nor Teilot Osef Malchut Charuv Amnecha Bokeyam Lifnei Moshe Ze'eli Hanu V'yameru Adonai Imlo Le'alam Va'ed V'nehema Kifada Adonai Et Yaakov Ugelom Yerchazach Mimenu Baruch Ata Adonai Ga'al Yisrael. Amen. Page 211. Ashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, l'shalom. V'ha'amidenu malkeinu l'chaim. Ufros aleinu sukat shalomecha, v'taknenu be'etzah tova milfanecha. והושיענו למען שמך והגן בעדנו והסר מעלינו אויב דבר וחרב רב יגון והססתם מלפנינו ומאחרינו ובצל כנפיך אז תראינו כי אל שומרנו ומצילנו אתה כי מלכנו ורחום אתה ושמוץ עתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Please rise. We're on page 212. כי ביום הזה יכפר עליכם וטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני. תתחרו, יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ויעמד ברך ירותי וימליך מלכותי בחיי חול ובמחול ובחיי כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב באמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לעילה לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. We remain standing for the Amidah, page 213 through page 221. And this is the section of the Mariv service where we truly feel the connection to Yom Kippur.
It's
Once again, please, please, please continue if you've not completed your own individual Amidah. I'd like to share a few words this evening. I want to tell you that it is not at all unusual to open up a siddur, sometimes even a machzor, although they're only used a few times a year, in our sanctuary and probably just about every synagogue around the world, and to find a trace memory from one of the many people who might have held that book in their hands before we did. Sometimes I've seen pencil marks by a bar bat mitzvah child, a wine stain on the Friday night Kiddush page, a lipstick smudge where someone kissed the page after reading a prayer that particularly touched their heart, and perhaps even a tear stain, although dried tears are harder to detect. If this happened in any ordinary book, a wine stain or a smudge, they'd be considered an imperfection that devalued the book. But in a siddur, they are mementos, pointing to lived moments in the spiritual lives of our people and our communities. Now, I've always hoped that many among us would have similar moments and emotions during the service. I especially hope that people have connected and have had the proper outlet for all types of tears they might have, because tears often serve to bring the deeper truth to light. And this is so for both joyous and difficult moments in our lives. Years ago, we used to give out the book by Rabbi Jeffrey Salkin to bar bat mitzvah families. His book was called Putting God on the Guest List. And in that book, he devoted an entire chapter, what he called the River of Tears. And he described how in his experiences, how parents and grandparents week after week cried on the bima at a bar bat mitzvah. And sometimes they cried onto the Torah scroll. Their tears, he suggested, were part of a river that began flowing in ancient Israel and that continues to wend its way in every part of the world where Jews live. And there are a few reasons why tears are always added to this river over the centuries. For one, we see ourselves as part of something transcendent and timeless. Then again, parents and grandparents, especially when you think of bar bat mitzvah, but weddings as well, often remember their own coming of age and the people no longer with them who once stood and watched them stand in front of the Torah. The child and the parent are both part of that endless chain. And it spans from the past to the future. And also, one might see the fleeting, constantly changing nature of things. Parents gazing proudly, they realize, perhaps with a little bit of trepidation, that they're no longer parents of young children. Their family is changing, and they struggle with the recognition that this is the beginning of a new uncharted journey. And they have to deal with the process of gradually letting go. I think grandparents see their younger selves in their children. Some might be entering their twilight years, and they see how much they've handed over to the next generation. Those tears are often filled with enormous joy.
reflecting love, reflecting pride, and reflecting gratitude for everything that has brought both child and family to that very moment. But the river has other well springs as well. And often those well springs are opened up by the acknowledgement of both our deep connection to others and our own fragility. This great river of tears never stops flowing as it's constantly fed through all generations, usually at the peak moments in our lives. Last month, I went to the wedding of a son of a dear friend, and I was in the room where the tish, the chassan's tish, was being held. And as the groom attempted to give his speech, his friends continually interrupted him, as is the custom, with singing and shouting, and the drinks were flowing, and the merriment was great. And I saw the tears of the father of the groom. And they flowed naturally, for one's emotions are everywhere on such a day. And they can be tears of love and or gratitude and or joy and or sadness, all at the same moment. They can be tears filled with the wisdom and understanding that comes from living. The groom's father's tears were most definitely part of that eternal river of tears. Tears can open the heart, because they often do. And they can bring us comfort whenever we need. After all, we all know the blessings of what we call a good cry. In such moments, we reach beyond our pain. Now, in the 20th century, Rav Chaim Soloveitchik, one of the great rabbis of the 20th century, once shared his observation that Jews no longer cry on Yom Kippur as they once did. He said that among the immigrant Jews who grew up in the shtetls, you could always expect, come the hour of Ne'ilah, right before the end of Yom Kippur, that tears would flow. It was like that in his childhood. And it was even among those who weren't particularly religious. Yet today, he said, one no longer witnesses such a scene. And he asked why. His suggestion was that the immigrant generation had absorbed from their earliest childhood that notion that life literally hung in the balance as the hour grew late on Yom Kippur. So they cried out of fear. They cried out of self-interest. And their tears were what we would call courtroom tears, with whatever degree of sincerity that such tears have. But honestly, our view of how the universe and God works is very different. And we're moved by the powerful poetry of Unetane Tokef, but no one among us mistakes it for a literal description of exactly what's going to happen. In the 21st century especially, Yom Kippur is not about fear and dread. But that's not to say that our futures don't hang in the balance, because they do. And just as I stated on Rosh Hashanah, the work is ours to do. And these holy days are here to inspire us to lift ourselves out of the mundane. Over the course of the day of Yom Kippur, tonight and all through tomorrow, we will gradually uncurl our fingers and turn the closed fist with which we pounded our chest into open hands that caress and comfort. And if, in the intimate soul-searching space of these hours, if tears fall,
Well, those are hard-won tears. Because such tears just may be our guide to transformation and renewal. Some may cry a bit during Yizkor. For others, a turn of phrase in the Machzor will catch us by surprise and unexpectedly just take our breath away. Maybe your eyes will moisten during the vidui, the confessional. Tears may come or not. But if they do, if your tears do come, know that in that moment, they are the seal of truth. In that moment, you are in touch with something holy, a truth that lies just beneath the surface of the mundane, below the day-to-day routines. So I tell you, listen to it and learn from it, for that's why we are here today for Yom Kippur. And I will end by telling you the following. If a tear drops on the pages of your Machzor, don't worry about it. It won't be damaging the book one bit. In fact, I believe it adds to its value. L'shana tova tikatevu v'techatemu. May we be written and sealed for a year of healing, a year of growing, and a year of loving. So we now turn back into our Machzors, page 223. Yale tachnunenu me'eret V'yavo shavatenu mi boker v'yera'eh rinunenu ad aretz Yale yale kolenu me'erev v'yavo Tzidkatenu miboker v'yera'eh pidionenu ad aretz Yale yale inuyenu me'erev v'yavo Slichatenu miboker v'yera'eh na'akatenu ad aretz. May our supplications rise up at evening, our pleas arrive with the dawn, our songs transform the dusk. May our voices rise up at evening, our righteous acts arrive with the dawn, our redemption transform the dusk. May our suffering rise up at evening, our forgiveness arrive with the dawn, our purity transform the dusk. May our prayers rise up in the evening, coming to you with the dawn, transforming us at dusk. Yale, yale, en katenu me'erev, v'yavo elecha miboker, v'yera'eh eleinu ad aretz. We're on page 224, the fourth line. Lechu neranana l'Adonai, nari alitzo yishenu, nikadma pana betoda bezmirot, nari alo.
אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו, אשר בידו נפש כל חי ורוח כל בשרי. And we turn now to page 225. הנשמה לך והגוף פועלך, ושא על המהלך. הנשמה לך והגוף שלך, אדוני עשה למען שמך. אהתנו על שמך, אדוני עשה למען שמך. בעבור כבוד שמך, כי אל חנון ורחום שמך. למען שמך אדוני וסלחת לעווננו כראהו. דרכך אלוהינו להאריך אפיך לרעים ולטובים והיא תהילתך. למענך אלוהינו עשה ולא לנו, ראה עמידתנו דלים וריקים. למענך אלוהינו עשה ולא לנו, ראה עמידתנו עלינו חלל נידף, תנחם על עפר ואפר. תשליך חטאינו ותחון במעשיך, תרקייני עשה עמנו צדקה. תנחם על עפר ואפר. שליח חטאינו ותן מעשיך, תרקייני עמנו צדקה. Page 226. אל ערך אפיים אתה ועל הרחמים נקראת, בדרך תשובה חורית, גדולת רחמך וחסדך תזכור היום, וכל יום לזרע ידידך. תפן אלינו ברחמך, כי אתה הוא בעל הרחמים. בתחנון ובתפילה פניך נקדם, והודעת לענן לענב מקדם. מהרון אפך שוב כמו בתורתך כתוב, ובצל כנפיך נכסה ונתלונן, כי יום ירד אדוני בענן. תעבור על פשע ותמחה אשם, כיום ויתייצב עמו שם. תאזין שבתנו ותקשיב מנו מאמר, כיום ויקרא בשם אדוני, ויעבור אדוני על פניו ויקרא. Please rise. Adonai, Adonai, El Rachum V'Chanun, Erech Apayim V'Rav Chesed V'Emet, Notzer Chesed L'Alafim, Notzer Vod V'Pesha V'Chata'a V'Nakeh. וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחל לנו מלכנו כי פשענו, כי אתה אדוני טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך. Please be seated as we turn to page 227. כי הנה כך אומר ביד היוצר, ברצותו מרחיב וברצותו מקצר, כן אנחנו בידך,
חסד נוצר לברית הבית, ואל תפן ליצר, כי הנך אבן ביער המסתת, ברצותו אוחז וברצותו מחטט. כן אנחנו בידך מחייל וממוטט לברית הבית, ואל תפן ליצר, כי הנה כגזן ביער החרש, ברצותו דיבק לאור וברצותו פרש. כן אנחנו בידך תומך נברש לברית הבית, ואל תפן ליצר. Let's read responsibly in the English. As clay in the hands of the potter who thickened or thins it at will, so are we in your hand, guardian of love. Recall your covenant, do not heed the accuser. As stone in the hand of the mason who preserves or breaks it at will, so are we in your hand, God of life and death. Recall your covenant, do not heed the accuser. As iron in the hand of the blacksmith who forges or withdraws it at will, so are we in your hand, support of the poor. Recall your covenant, do not heed the accuser. As the helm in the hand of the sailor who holds the course or abandons it at will, so are we in your hand, good and forgiving God. Recall your covenant, do not heed the accuser. As glass in the hands of the glazier who shapes or melts it at will, so are we in your hand, pardoner of sin and transgression. Recall your covenant, do not heed the accuser. As cloth in the hand of the draper who drapes or twists it at will, so are we in your hand, righteous God. Recall your covenant, do not heed the accuser. As silver in the hand of the smelter who alloys or refines it at will, so are we in your hand, healer of wounds. Recall your covenant, do not heed the accuser. Hine kakeser biyar hatzoreh, birtzoto misaksek uvirtzoto mitzaref. Kein anachnu biyarcha amsil lamazor teref labrit habet ve'al tefen layetzer. Page 229. El horita lanu lama shalosh esrei, zechor lanu hayom b'rit shalosh esrei, kimo shehodata la'anav mikedem, kimo shekatuv, vayeren Adonai ve'anan, v'yitatzev imo sham, v'yikra v'shem Adonai, v'ya'avo Adonai al panav, v'yikra. Please rise. Adonai, Adonai, El Rachum V'Chanun, Erech Apayim V'Rav Chesed Be'emet, Notzeh Chesed La'alafim, Notzeh Avon V'Fesha, V'Chata'a B'Nakeh. Salachta la'avonenu u'lechatatenu u'nchaltanu. Salach lana avinu ki chatanu, mechalanu malkeinu ki pashanu, ki ata Adonai tov v'salach v'rav chesed lechol korecha. We remain standing as we turn to page 233, the second paragraph.
Shema, Shema, Kolenu, Shema, Shema, Kolenu, Shema, Shema, Kolenu, Shema, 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 Kolenu, Shema, Kolenu. Adonai Eloheinu, Husverachem Aleinu, V'kabel berachamim uvratzon et tefilateinu. Shema, Shema, Kolenu, Shema, Shema, Kolenu. Shema, Shema, Kolenu, Shema, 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 Kolenu. Ashivenu Adonai elecha v'nashuva, Kadesh Yameinu Kikedem. Shema, Shema, Kolenu, Shema, Shema, Kolenu, Shema, Shema, Kolenu, Shema, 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 Kolenu. Al tashlichenu milpanecha, veruach kodshecha al tikach mimenu. Al tashlichenu le'et zikna, ki hiklot kochenu al ta'azvenu. Shema, Shema, Shalenu. Shema, Shema, Kolenu. Shema, Shema, Kolenu, Shema, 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 Kolenu. Al ta'azvenu Adonai Eloheinu, al tirchak mimenu, asa imanu od letova v'yir'uson enu v'yevoshu. Ki ata Adonai azatanu v'nichamtanu. Amarenu ha'azina Adonai bina hagigenu. Ihi l'ratzonim reifinu ve'egon leibenu lefanecha. Adonai tzorenu v'goalenu. Ki lecha Adonai hochalnu. Ata ta'ane Adonai Eloheinu. Shema, Shema, Sholenu. Shema, Shema, Kolenu. Shema, Shema, Kolenu. Shema, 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 Kolenu. Please be seated. Our God and God of our ancestors, do not abandon us, do not forsake us, do not shame us, do not annul your covenant with us. Draw us close to your Torah, teach us your mitzvot, show us your ways. Open our hearts to revere your name, circumcise our hearts to love you. Then we will turn to you faithfully with a perfect heart. And as befits your own great name, pardon and forgive our sins. As the psalmist wrote, for the sake of your own name, forgive my sin, though it is great. Page 234. Eloheinu v'Elohei avoteinu v'imotenu, salach lanu, michalanu, kapelanu, ki anu amecha v'ata Eloheinu, anu v'amecha v'ata avinu. Anu avadecha ve'ata Adonenu, anu kechalecha ve'ata chelkeinu,
אנו נחלתך, ואתה גורלנו, אנו שונאך, ואתה רואינו, אנו כרמך, ואתה נוטרנו, אנו פעולתך, ואתה יוצרנו, אנו רעייתך, ואתה דודנו, אנו סגולתך, ואתה קרובנו, אנו עמך, ואתה מלכנו, אנו מאמירך, ואתה מאמירנו, אנו עזבונים, ואתה רחום וחנון, אנו קשי עורף, ואתה ערך אפיים, אנו מלא עוון, ואתה מלא רחמים, אנו ימינו כצל עובר, ואתה הוא ושנותיך לא יתמו. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, תבוא לפניך תפילתנו, ואל תתעלם מבחינתנו, שאין אנחנו עזבנים וקשי עורף, לומר לפניך, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו ואמותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל אנחנו ואבותינו ואמותינו חטאנו. Please rise, page 235. Yadai, dai, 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 yai, da, da, dai, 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 yai, da, da, dai, dai, dai. Ashanu, bakanu, tazalnu, dibanu dofi. Yadai, dai, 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 yai, da, da, dai, dai, dai. Yai da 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 da, Evinu v'hirshanu zanu chamasnu tapanu sheker. Yai da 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 da, yai da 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 da, yai da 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 da. Yatnu ra Kizamnu, Latsnu, Maradnu, Nihatnu, Saranu, Avinu, Pashanu, Saranu, Kishinu Oref, Yai da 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 da, Rashanu, Shechanu, Diabnu, Tainu, Titanu, Yai da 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 da, Yai da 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 da, Yai da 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 da. Sanu mitzvotecha umimishpatecha hatovim v'lo shava lanu va'ata tzadik al kol haba aleinu ki emet asita va'anachnu hirshanu. Please be seated, and on the bottom of the page in the English, let's read together again that last paragraph on the English side. Our God and God of our ancestors,
Forgive and pardon our sins on this day of atonement. Blot out and disregard our sins and errors. Subdue our instincts so that they may serve you. Bend our stiffness so that we turn to you. Renew our passion for observing your ordinances. Circumcise our hearts to love and revere your name, as it is written in your Torah. Then Adonai, your God, will circumcise your heart and the hearts of your offspring to love Adonai, your God, with all your heart and all your soul, that you may live. We're on page 236, right at the bottom of the page. Adonai Eloheinu v'Elokei Avotenu v'Imotenu, shetislach lanu al kol hatotenu, v'timchan lanu al kol avanotenu, u'tchaper lanu al kol peshaenu. Please rise, page 237. Al chet shechatanu lefanecha be'ones uvratzon, ve'al chet shechatanu lefanecha be'imutz chalei. Too much. Al chet shechatanu lefanecha b'yetzer hara, ve'al chet shechatanu lefanecha b'yodeim v'lo yodeim, v'yad kulam elo aslichot, selah lanu lecha lanu kaper lanu. Al chet shechatanu lefanecha b'chachash u'b'chazav, ve'al chet shechatanu lefanecha b'chapat shochar. Al chet shechatanu lefanecha be'einayim ramot, ve'al chet shechatanu lefanecha be'azut metzach, v'yad kulam elo atzlichot, selah lanu b'chalanu kaper lanu. Al chet shechatanu lefanecha bivrikat ol, ve'al chet shechatanu lefanecha bivlilot. Al chet shechatanu lefanecha b'tzumet yad, al chet shechatanu lefanecha b'timchon levad, v'yad kulam elo aslichot, selah lanu b'chalanu kaper lanu, ve'al kulam elo aslichot, selah lanu b'chalanu, selah lanu b'chalanu.
לנו, כפר לנו. Please be seated as we turn now to page 240. מי שענה לשרה עמנו בזקנתה, הוא יעננו. מי שענה לאברהם אבינו בהר מוריה, הוא יעננו. מי שענה ליצחק בנם, כשנקד על גב המזבח, הוא יעננו. מי שענה לרבקה בהריונה, הוא יעננו. מי שענה ליעקב בבית אל, הוא יעננו. מי שענה ללאה בעוניה, הוא יעננו. מי שענה לחלצה, יעננו. מי שענה ליוסף בבית המספר, מי שענה ליוחבל, מי שענה לאהרון במחתה, הוא יעננו. מי שענה לפנחס בקומו מתוך העדה, הוא יעננו. מי שענה לבנות צלף אחד בעמדן פתח אוהל מועד, הוא יעננו. מי שענה לכל הצדיקים והחסידות והחסידים והחסידות והתמימים והתמימות והישרים והישרות והרחמנים והרחמניות, הוא יעננו. We're now on the bottom of page 242. Rachamana da'anei la'aniyei anena, Rachamana da'anei l'machache rucha anena, Rachamana da'anei l'tvirei liba anena, Rachamana anena, Rachamana chus, Rachamana puru, Rachamana shazev, Rachamana rachem alan, Hashta ba'agala ubisman karim. Please rise, page 243. Avinu malkeinu chatanu lefanecha. Avinu malkeinu ein lanu melech ela ata. Avinu malkeinu hachazirenu b'tshuva shlema lefanecha. Avinu malkeinu shalach refuah shlema l'cholei amecha. Avinu malkeinu zochrenu b'zichron tov lefanecha. Avinu malkeinu kodvenu b'sefer chayim tovim. Avinu malkeinu kodvenu b'sefer geula v'shua. Avinu malkeinu kodvenu b'sefer parnasa v'chalkala. Avinu malkeinu kodvenu b'sefer zichuyot. Avinu malkeinu kodvenu b'sefer slicha umchila. Avinu Malkeinu, inscribe us for good in the book of life, in the book of redemption, in the book of sustenance, in the book of merit. Avinu Malkeinu, inscribe us in the book of forgiveness. Avinu malkeinu. Malkeinu. Avinu malkeinu. Avinu malkeinu. Malkeinu.
Avinu Malkeinu aseh lema'an harogim al shem kodshecha. Avinu Malkeinu aseh lema'an tibuchim al yechudecha. Avinu Malkeinu aseh lema'an ba'esh uvamayim al kiddush shemecha. Avinu Malkeinu aseh lema'an chaim lo lema'anenu. Avinu Malkeinu onenu v'anenu. Avinu Malkeinu onenu v'anenu ki hein banu masim. Aseh imanu tzedaka v'chesed. Aseh imanu tzedaka v'chesed v'hoshiyenu. Aseh imanu tzedaka v'chesed. Aseh imanu tzedaka v'chesed v'hoshiyenu. We turn now to Kaddish Shalem. You may remain standing or you may be seated. We're on page 245. יתגדע וקדש שמי רבה, ילמד ונקירותי וימליך מלכותי בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמיה. יתברך וישתבח ויתבהר ויתרומם ויתנשא ויתדע ויתלב תלל שמי דקודשה וכולי ללילה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה תעבירן בימה ואמרו אמן. תתקבל שרות ואחרון לכל ישראל קודם עוון ושמיה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. And we all rise for Aleinu, page 246. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו בגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומשה וקרוב בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, ומלכנו אפס ולקו, הכתוב בתורתו, וידעת היום והשבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין עוד. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה
Adonai echad, Ushemo, Ushemo, Ushemo echad, Ushemo echad. Please be seated as we turn now to page 248 for Psalm 27. David Adonai ori v'yishmi mira mimira. Luleh manti lidot betuv Adonai be'eretz chaim, kavei el Adonai chazak ve'emetz libecha v'kavei el Adonai. And we turn now to Mourner's Kaddish. We're on page 247. Yitgadal v'yitgadash shmei rabba. Amen. V'almad yibarach kirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael. Bagala uvizman kari v'imru amen. Yehi shmei rabba mevorach v'olam olamei olameyah. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal. Shmei d'kudesha brichu. La'ela la'ela mikol birchata v'shirata. Tush b'chata v'nechamata. Ta'amiran be'alma v'imru amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav. Huya aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Yeshkov. You may be seated for a moment. Just one little bit of information. Of course, we regather tomorrow morning at 10 a.m., but we've had a very successful communal Yisker for many years. And because of the pandemic and all, it is planned tomorrow to be outside, weather permitting. And it's supposed to be, I think, at around 1:15. I don't know if you know anyone that's planning on being here. If, in fact, it is rained out tomorrow, then at 11 o'clock on Sunday, I will be doing a virtual Yisker service for those who might have missed the one tomorrow, either for any of you that might have missed tomorrow's during our service or the communal service. I'd like to read something right before Yigdal. On this night of atonement, we pray, sustain us and strengthen us. Keep us mindful of the meaning of the prayers we utter. Make us sensitive to the purposes of the fast we have begun. Keep us hungry for truth and give us the will to seek it. Keep us hungry for justice and give us the courage to pursue it. Keep us hungry for peace and give us the strength to work for it. Keep us hungry for righteousness and give us the determination to live it. Keep us hungry for love and give us the understanding to earn it. Keep us hungry for reconciliation and give us the wisdom to obtain it. Keep us hungry for your forgiveness and give us the humility to ask for it. On this night of atonement, dear God, sustain us and strengthen us. We turn now to Yigdal from page 250. Yigdal Elohim Chai v'yishtabach v'imsar v'yedet el metziuto. Echad v'en yachid keyichudo ne'elam v'gam en sof
לאחדותו. אינו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו. קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו. הינו אדון עולם וכל נוצה, יורה גדולתו ומלכותו. שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו. תורה אמת נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יכל לפעל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומר לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרשעתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לבדו מרחקי קץ ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. בשנה טובה תיכתבו ותחתמו. גמר חתימה טובה. Tomorrow tov. We'll see you all tomorrow. Chazak uvaruch.
What's up, Doc?